Awas, awas. Kali ku harus katakan cinta. Ping kudang lama tiang patut ngorahang tresna. Enggak. Iya. Adi bungut kebiok. Mara orang kebiok, bibir kebiok. Ni mara nak bolos, jang. Gambar ni gedé curang gitu. Jumun, jumunan. Ayo. Ayo, satu, dua, tiga. Nah, kan kena. Kok yang ngambul? Flexi. Nyuwun kengidang anu, anu nyambung. Tiang ngerekam dumun jebosnya. Senyum, senyum. Apa sing ngenah, no? Batang. Halo? Halo? Kéné. Halo? Yé, makejang konden apa halo? Ya, ya, nyambung. Cek, cek, cek. Tit, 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 dolalit. Entut, entut. Hello, good evening. Jang bahasa Inggris. Good evening, madam. Hello. Yes. What can I do for you? No. What are you doing here? Yes. Where you come from, madam? No. Hello, madam. What's your name? Yes. What is the meaning? No yes, no yes. I don't understand. What is the meaning? No yes. No yes. No clear. Hello, madam. I don't understand. Yes, yes, yes. You can speak English? Yes, I am speak English a little, little, apa tu? You can speak English a little, a little, eh? Yes, a little, little, eh? Okay. Good evening. Yes. What's your name? No. Only yes, no, no, yes. I don't understand. You can speak Indonesia? Ya, speak Indonesia bisa, saya bisa. Okay, you can speak Indonesian. Yes. Halo. Iya. Selamat malam, Bu. Selamat malam, Mbak. Aduh, siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, nah. Lo yang nelpon duluan itu kan Mbak. Lebih dulu dong, Mbak, perkenalkan diri. Oh ya, Bu. Maaf, Bu. Anu, Bu, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, sama, di sini juga saya, Mbak. Yang di sana saya. Di sini saya, Bu. Ya, di sana saya. Loh, di sini juga saya, Mbak. Aduh, Ibu itu. Kalau di sini saya, di sana kamu, dadéna, Bu. Ujan saya di sana. Loh, bener dah, di sini saya, di sana kamu. Saya di sini, kamu sih. Loh, saya juga di sini, Kak. Gimana Mbaknya? Angkat kecembang, cengkak, telepon, belak balik gitu kan. Halo, Bu. Iya. Aduh, siapa? Siapa? Man benehna kamu? Gimana bahasa Indonesianya kok lengah-lengahan ya? Maaf, Mbak, ini hotel Bali Beach di Sanur ini, Mbak. Mungkin tadi salah sambung ya? Di Bali Beach? Pancen kan yang nginep, Bu. Halo, Bu. Aduh, ya. Saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, mau cari kamar? Ya, saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, ya, Bu? Hotel kan sedia kamar, Mbak. Mbak, ya, butuhnya berapa? Butuh saya dua, Bu. Aja. Begitu jadinya ya. Maksud saya itu butuh kamar, Mbak. Butuh kamar. Ujang kamar misi butuh. Halo, Bu. Ya. Saya tidak memerlukan kamar misi butuh, Bu. Mbak, ngerti bahasa Indonesia nggak? Maksud saya itu membutuhkan, Mbak. Membutuhkan, mem. Ujang butuh, mem. Kemana? Jelek. Jelek, mem butuh. Mbak, jangan porno ya, Mbak. Maksud saya itu memerlukan gitu loh, Mbak. Ngerti nggak bahasa Indonesia? Oh iya, saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan madam di sana. Oh gitu, Mbak. Di sini kamarnya banyak, Mbak. Kamarnya macam-macam, Mbak. Kalau macam-macam, gebuk bungut itu. Ajan mau apa tuh kamar tuh macam-macam? Mbak, di sini kamarnya bervariasi, berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana? Kengkeng kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ada Ada yang single bed, ada yang tanpa bed. Oh, nyak mabed-bed kan kamar. Kalau ada kamar yang magobed aja ya. Ada kamar magobed, lu jak gedang baru magobed, Mbak. Maaf, Bu. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Karena tamunya sudah lancar, sekarang saya kasih yang double bed 1 juta per malam, yang single bed 500 ribu per malam, yang tanpa bed 5 tali majujuk. Yang belas majujuk. Kalau kamar yang gratis, yang tidak mayah-mayah, ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar gratis? Ya, kalau ada kan ulahan di sana sih. Oh, ada, Mbak, dekat, tak usah Mbak ke Bali Beach, di sini aja, di Desa Pererenan ini ada, Mbak. Oh, ada, Bu. Ukurnya berapa, Bu? Nah, ukurannya 1 kali 2 meter, kedalaman 5 meter, Mbak. Itu ukuran saja, Bu. Saya sendiri kan macam di sana. Oh, nanti ndak usah, ada langsung aja menginap nih sebelah selatannya Pura Dalem, ada Pura Prajapati ya. Di semua tahu. Halo, Bu. Iya. Kalau bisa Ibu aja dulu melempung di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, oke. Tapi setelah Mbak ya. Ya, ya. Iya. Semalam. Wah, nyén, nyén. Wéh, sangit, dadong né, dadong, dadong, nini tangkas, nyén kadén né. Dadong kadén nak nyén dong. Énggal-énggal dong, di banto sing dadané dini dong. Do dadang dadong nini, nini kita. Nini. Nini tangkas dadong rérot. Énggal-énggal dong, Nini. Swadarmaning dados jatma. Bakti ring catur guru. Guru swadhyaya Ida Sang Hyang. Kadang-kadang naik ini. Widi wasa. Guru wisésa kaping loro. Guru pengajian kaping tri. Lemoh emang dong. Nah, jatuh dong, Nini. Guru rupaka Dara sasat Betara Sekala. Ring Banjar Delod Padonan, jaba Kahyangan Dalem dadong ngaturang ayah. Jero mangku dados tukang ugal-ugalan. Ugal. Tayongane lemoh kemang lengkung. Mawas, awas. Engken dong. Aduh, nyam batis. Kokoan kumat. Tensi itu. Kenapa kecuh sini dong? Ah. Sama kecuhnya. Ing begelak nas. Joroknya gerak. Yang ini repot. Dadong lah, dadong jangan lah ngidot, mai tetak bungut bangit deh. Obat. Ajan. Bangun, ada-ada. Ujan-ujan nyambat di sajero. Menék nas uyang-uyang. Uyang-uyangan. Oh, cekéhan kumat. Lempuyang tensi rendah né apa basa layahné sih. Wah, basang layah, basang misi layah sih melemot ya. Basang misi layah melemot, artiné nak tua mula kéto, sakit kuon, jadi suba ngancan tua, nyi tua pang tawang nyi asana nah. Ada ngawang-ngawang kéto lan tegak banyi malu. Nang ujan né. Ada. Ada héngkén. Ané madan Tri Hita Karana parhyangan pawongan palemahan. Jadi tujuané parhyangan dan palemah apa dan pawongan pang nyak iraga luung ngajak palemahan pang asri pamekas dini jani di Désa Adat Pererenan. Pererenan. Ring Banjar Delod Padonan. Puja wali ring Pura Dalem Padonan nunas ica malu hubung manusia dengan Tuhan, the relationship human being of the God. Jauh kadén pura paling dadong dini kok. Oh, ditu waé sana. Itu waé. Oh, ditu. Apa tiang mangku tiang anu, léak ibu di malu ngoyong. Tiang ngoyong. Ngerti apa? Dini duri laku, anu. Dini laku dini. Ah, ngentut kan. Aratu, Hyang Betara Betari sané mapuayang linggih iriki ring Pura Dalem Padonan taler ring kayangan-kayangan dalem désa iriki ring Pererenan. Aksi sembah baktin tiang, ili tua sareng ini sangit. Ampura malarapan antuk puja lan mantra titiang atur sembah pangubakti, aksamayang ampurayang dosa titiang kaliwat. Lan nunas ica. Nunas ica. Mangda seger rahayu sareng sami krama iriki ring Désa Adat Pererenan. Malarapan Ida Betara nedun tapak pertiwi tiang, i tua sareng i sangit. Wénten pinunas apa? Tunas ica mangké pang cang seger. Nggih, niki sangit nak polih seger Ratu Betara. Mugi pun kénak gelis pang nyidang ajak tiang ngigel ngibur Ida Dané sareng sami. Sakit ipun stroke pang nyidang ipun ngomong, pang ten macet layah ipun kénten kéto. Nah, jani sakit jantung. Oh, nak wénten mriki disarankan nganggén ring nika jantung pang ten nganggén ring pang jeg seger kénak jati mula. Sesak. Oh, bisi sesak. Mimbuh sesak Ratu Betara. Di sangit niki sesak, stroke, jantung nu kena maneka misi sesak Ratu Betara pang gelis kénak tanpa operasi, tanpa pasang ring Ratu Betara. Oh. Tuun, Pak. Cek bangkiang. Oh, cek. Bangkiang, Bin. Bangkiang no kocang né Ratu Betara. Apa, Bin? Buléan no. Ket nunas ica bulénan, nunas ica Betara ajak ci kompromi. Yén pun nyi seger ngelah pipis liu dén, sing inget kén Betara bo sakit mara ya Ratu Betara tiang nunas ica bo liu nyi ngelah pipis. Yén di seger pis uber nyi, bo nyi gelem ka kéngkén pis sing ada gunane. Engkal nunas ica kadi man puja lan mantrem aratu sembah bakti titiang majeng ring Paduka Betara. Andai ku tahu. Adi bahasa Indonesia, adi magending lagu pop tadi. Ih, apa aja bisa kéto atur dong. Ida Sang Hyang Widi Wasa té kabaos Maha Tahu, Wibu Sakti, Prabu Sakti, Jnana Sakti, Kriya Sakti, Maha Tahu, Maha Ada, Maha Pemikir, Maha Karya. Dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kita mengaturkan sembah bakti kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa, didasari dengan keikhlasan, itulah sadar bakti kita yang utama, ikhlas. Oh, ikhlas dong. Tuh, mangkung. Ya, yang ini mantra, om pranamya, buat kado kena nyi di kafe, sing ada gunane. Yang penting kan ikhlas gitu. Nah, apa bisanya bahasa Inggris, Inggris atau orang bahasa Tonyo, bahasa Memedi yang kon. Nah, apa bisanya? Dong nak yang di jeroan di pura mara dané jero mangku pengen. Oke. Nah, ya nonyang jak memantro. Nggih, mangkin memantro sareng sami. Wah, pegerian cara nyaman tuh. Kang Wang pemucuk dané jero mangku jadi dadong. Oh, nah. Andai ku tahu. Yan tiang nawang. Kapan tiba ajalku. Pin pidan kamaten dadong tiang. Kapan tiba ajalku sing misi dadong. Oke. Kapan tiba ajalku? Oh, bén pidan kamatén tiangé. Mara bas nyi mati malonan. Aduh, ulo-ulo. Ku akan memohon. Yang lakar nunas ica. Tuhan tolong selamatkan, panjangkan umur mereka semuanya. Berdoa dong. Merapat antuk sembah bakti titiang, doaku menyertaimu, wahai cucu-cucuku. Dadong Rérot mangkin nganganin sira Nini Tangkas pamucuking lelangit iriki ring Pura Dalem Padonan. Nyi ada tunas nyi. Ya. Bang jangan bencang. Nggih. Ampurayang iwang dosan titiang tuking Uli Ratu. Wénten pininas titiang malih siki. Aduh, apa tunas nyi sami? Niki wénten tiang ngelah dadong siki. Men tiang pun ngubuhipun. Tolong niki bangkong, Bos. Halo, halo, nih, yén ngaos kanggo mat ngubuhipun, ngubuhipun. Nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyi? Berpikir nyi naé, yén sing ada ning luar tuh polon bolekan. Eh, sangit. Engkén dong. Nawang nyi tain cicing. Nu bebede, kang ide. Berpikir nak do kétoang, sing ada né tua, sing ada, sing mengi, ji kuda jengah dadong yén kétoang nyai. Patut tekén alit-alit né ibarat kertas putih. Heeh. Do awak-awaké nak né ke melajah bena ngomong, né tulak tekén alit-alit tu mani tawang. Takén panglingsir ada jero mangku sedih sampun lingsir. Pedué cucu kéto bapak awet ada abang mangku cek sakit kena. Yang mungkin 85 pun ya. Ya sukses ya kamu. Alit-alit tempat aduh. Iwang titiang niki jodoh sakit sakit lintang padang paduka Betara yang sapuniki. Nirguna titiang urip kantos sampun mangké bancut, bancut, bancut. Aduh kan asapuniki lintang paduka Betara. Ngampurayang apa, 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 apa. Apa tuh dong? Jangan ngerep gitu. Sempat nak dua gedang doang. Kaneng catur guru, guru swadhyaya Ida Sang Hyang Widhi Wasa, guru wisésa pemerintah, guru pengajian, guru di sekolah, guru rupaka né sandang baktin Betara Sekala. Apa krana dadong orang Betara Sekala, dadong betakon kényi? Apa tuh dong? Yén dadong bisa ngaé bapannya ini, bapannya bisa ngaé nyi, nyi bisa ngaé dadong. Do awak-awak cintai orang tuané. Oh, gitu dong. Aw, darmaning rerama rena ring putra, darmaning putra ring rama, licenika dadong ngupapira, mani bo dadong mati, nyai ngupapira dadong. Ngerti? Ngerti dong. Apa dasarnya? Apa dasarnya? Tresno asih. Oh, tresno. Bahasa Indonesianya cinta. CINTA. Oke. Angkal ngerti perti sentana, ada keturunan, apa dasarnya? Dasarnya. Cinta. Cinta. Laki-laki ketemu sama perempuan, purusa perdana terjadinya apa? Karena cinta. Cinta. C. C. Ciuman awalnya. Ciuman. C. I. I insan pelakunya. N. N nafsu landasannya. Oh. Udah ngisi aoh gitu, terus sepaneng. T, tempat tidur saksinya. A? A, anak idaman dambaannya. Anak yang suputra idamannya. Gitu nak nawang. Karena yang bener dot segar. Cukup sing nasi coreng Ida Betara di sekala melajah menu medar. Ruman gratis lah uluh nyamah ni celepang ni kertas, bro. Oh, yang inget ni ke jumah. Terus gini ajak ngigel Karangasem. Lah sumping nak telep ni kertas. Di katung jangi, ben mani saluk ni gelung ni, ngebut semut nas bungut anu nak ini. Kan cemping dong. Maro dadong ben nepuk dong, mau kotak-kotak apa duang kotak ni nyelepang. Awak kan kotak dong, perut itu. Iya dong. Banyak-banyak dimulai pura-pura angsak apa ya, gitu. Ada yang makanya cintai, tresna sih ring Ida Sang Hyang Widhi, tresna sih ring krama. Kita hanya tugas yang membedakan. Membedakan. Swadharma kita ini bersaudara. Ngiring bersaudara itu kita menyama braya, sekali Kresna menyebutkan Wasudewa Kutumbakam. Kita adalah bersaudara. Engkén carane? Engkén carane? Cintai. Karena sesuai dengan lagunya The Bagindas, cinta. CINTA. Lagunya The Baginas. Apa? Baginas. Nas nak bagi mau berarah otak kan boleh ya, Ibu? Nyén? Ndas. The Bagindas. Oh, The Bagindas. Kadén cang bongol, kadén cang tanya. The Bagindas Cinta, CINTA. Kadang jadi begini, ya, memberikan motivasi kepada generasi milenial mulai mencintai keluarga, ya, diri sendiri, masa padana krama banjar, krama désa, ring désa adat Pererenan. Pererenan. The Bagindas Cinta, CINTA. Ini ngerti yang bahasa Bali nah? Bahasa Bali. Calonarang gitu. Oke, tuh. Penyalonarangan pang nyak Bali. Oke. Pang sing raga ngawag-ngawag ngigel, ngumbah kadi aku sing nyak anut tekéning dresta. Oke. Cinta, CINTA. Lagu cinta. Ya. CINTA. Ya. The Bagindas. Nah. Cinta. CINTA. The Bagindas. Nah, cakap begini ya. Uluh cang matani bawanya nah. Matot nang uluh. Berapa kali? Pak Gudang? Hah? Ujang dong matakon berapa kali kata Pak Kudo sing kata cang. Eh, sangit dadong magending léak, Ibu. Mau magending dong. Wow. Kata nak matakon. Berapa kali kata Pak Kudo sing kata. Ada ampura Ratu, dulane tiang ajak pragina kéné umahné ring saking Périan nika, ring Périan Baturiti nika wénten polsek pun ada jalan uwuk nika lejek-lejek lejek. Kalau puja aku ping ati sing. Oh, sabo ada nak mesuang urunan gitu, yang apa sing ningah. Sabo nak ngedung BLT nomor 1 ini ningah gitu. Magending. Ya, lagu cinta. CINTA. The Bagindas. Berapa kali ku harus katakan cinta? Ping kudang lameng tiang patut ngorahang tresna. Berapa lama dadong menunggu upacara agama yang ada di Pura Dalem Padonan yang ada di Banjar Delod Padonan yang ada di Desa Adat Pererenan, Kabupaten Badung, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Ping kudang lemeng, tiang anu ngantos yang apa dané toto, apa jadi orang kena dong busa. Ingat yang apa kata orang toto. Nah, anggo aja kenahnya ya. Nah, di ujung gelisah kini aku. Di ujung gelisah kini aku. Di ujung gelisah kini aku. Makanya otaknya tamat, ya. Jangan kipal berpikir, nah. Hilang gending ini, ya. Di ujung gelisah, di ujung di muncul. Di ujung gelisah, di muncul ingu tiang jani. Apa? Di muncul ingu. Apa di muncul ingu? Apa, Rado? Di ujung? Di muncul. Di muncul. Gelisah? Ingu. Oh, nyak ibu orang. Eh, ibu kan nyak tuh, Pak, gitu ya. Jadi gitu, ibi yang jadi muncul jawab Bapak nih. Muncul apa? Ah, rumut nih. Nah, mau booster dua. Mana sing mani mesuntik mara jadi muncul jauh mah. Ah. Muncul jauh mah. Kan mani kan jauh. Tak sedetik pun tak ingat kamu. Sing apa di sang sing ingat raga. Namun dirimu masih begitu. Nanging ragané tetap kekedo. Acuhkan, ku tak mau tahu. Aduh, aduh. Aduh. Makipang yang sing nawang. Apa? Makipang. Acuh itu sama dengan cuek nih. Ya, cuek, coba dong, cuek, cacang keken. Oh, makipang ya. Makipang. Banyak cuek. Tidak, tidak, tidak dihiraukan. Tidak dihiraukan. Tidak dihiraukan. Coba nya cuek ya dong. Oh, mani Mangku Wayan Sudarsana cuek aja, mangku istri berarti di tempat tidur makipang. Bajang-bajang, kandéng jak tunang, srét, ia becuék, ia mengena, berarti sing kéné makandéng to. Makipekan. Ia mapalu jitné. Cekangkong cuék ada pragina, makipekan. Ajak konyang kacang cuék. Nggih. Kipak, kipak, kipak. Penyalatik. Penyalatik gedéné. Engkal ditu kéweh dresta Bali to, Bang. Rét. Luka, luka, luka yang kurasakan. Berong, berong, ber. Uluk mara berong. Alus engké. Alus engké. Koreng, koreng. Metat, tutat, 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 tutut. Metat, tutat, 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 tut. Metat, tutat, tutat. Metat, tutat, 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 tut. Atau metat, tutat, tutat, tut. Metat, tutut. Hanya rasa yang bertubi-tubi-tubi yang kuberikan. Majajajajaan bang tiang. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Tresnane mau kapak, asibak lima. Asik lima. Apa bahasa Bali ni penyalatik? Cinta. Tresno. Bertepuk. Kapuak. Sebelah tangan. Apa sih lima? Lebih besik misi mi. Sing ngidang. Eh, apa sing ngidang? Lo ketuang nak tafsir lah. Terus nanti yang tua demen padidi, nanging tiang wales kenyemne luwungan. Bertahan satu cinta. Ngoyong apa sih tresno? Bertahan satu CINTA. Harus besi-besi. Siapa bahasa Baliné? Iya, siapa? Cara ngabjad A B C D E sampai Z. Z. Yang bahasa Bali nyastra ada, no? Oke, tuh. Ana caraka, dasa wala, makobo bojog. Makobo ngopo jayanya? Oh, berarti cuma gobo. Apa wé? Bojogé. Léak, Bu. Nyastra Bali ana caraka to. Dasa wala, lama kobong ngopo yo joyonyo. Bertahan satu cinta. Ngoyong apa cek tresno? Bertahan satu CINTA. Ngoyong apa cek ca uluna ta. Duangnya. Itu barang. Ca, ca uluna ta. Ca mulu dadi ci. Yén ca mulu baca, bacané ci, ca dadi ci. Bilang cang. Nyén, cing ci. Ci. Yén cang. Ca mulu dadi ci. Dadi ci. Asal apa ada ulu berubah katanya yén no. Nom, no mulu dadi ni. Nah, yén lo mulu. Lo mulu dadi li. Nah. Yén li mulu. Eh, sangit lo mulu beli baca no jang li jengi ulu bueng. Wéh, ujang saja ulu léna. Maksudnya? Lah, apa pantasé mulu? Apa wéh? Léna to. Komisi ulu. Apa misi ulu? Ba. Ya, ben jang ulu sing gemro. Ganti, ganti. Menunggu pujawali piodalan. Dadong ngentut. Hah, pret. Yan kéto celang kuping yo. Né ada lantas sing dadong dini. Uling di Karang Suwung tongos dini, perara duli di Tibu Benang. Dadong ngelah sisia, ngelah braya ajak dadong dini, jani tongos mapian, ada né madan di Carik Sempol, ulih. Sarwa mupu keparipah loh jinawi, dumadak, dumadik, sentana riwekas nglantur ngané madanang aduh tresna tekening karang désa. Dara dadong ngelah cucu, Ngelah cucu lelima bakti ring Pura Batur, ring Pura Dalem, ring Pura Siwa Padonan, pang kéto baktiné to, jani cucun dadong, cucun nininé. Nah, sedeng masekolah. Kénkén patut nemu, mungkin ja luung raga lamun peti sentana ngaé uduh huru-hara, ngudag ngadung-ngadung, pastika kal benyah keluarga. Mungkin ja luung parhyangané. Peti sentana sing kal nyak ikut. To tujuan puja wali riwekas peti sentana nglanturang anu upacara jani ada marupa Pura Dalem Padonan lan Tri Kahyangan. Jadi jani kénkén, Dong. Ya, kija kadén cucun dadong bo ngorang. Dadah!